אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה נסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אני מדליק על הניסים, על הנפלאות, על התשועות, על הנחמות, שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים, כל שמונת ימי חנוכה הנרות הללו קודש הם, ואין רשות להשתמש בהם אלא אותם בלבד, אלא להודות ולהלל שמך הגדול, על ניסיך, על נפלאותיך, על ישועותיך, אדוני אלהינו עלינו, על מעשה ידינו, כוננה עלינו, ומעשה ידינו, כוננה יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן, אומר לאדוני מחסי, ומצודתי, אלהי אפתח בו כי יציל מפח ילקוש מזבח אבות, בברותו יסוך ותחת כנפיו תחסה, צנה בתוך חדר המיטה לא תירא מפחד לילה, לא תירא מפחד לילה מחץ יאש ומדבר בוקר יהלך, מקי טף יושץ יפול מצדך אלף, ובמניך עליך לא יגש רק בניך סבא שמסשו תרקעתו אדינוי מחזי עליון שמת מניך לסיני עליך רבו בו בו איי לסיני עליך רבו מנגע ויקר לחם לוחב יצב לך ושמרך בכל דרכיך ביים ישמחו פן תהי גויה בין רגליך לשחר ופסן תדרך תראה מייס כפיר וסנק וחושב אכלתיי אסגווי כיודש מקרואי ונאי אימי אימי אנוכי וצרח הצי חדי אויך משביעי וראי בשיוסי אויך משביעי וראי בשיוסי. Yahweh. Thank you. יונגערהייט אויפהאדעווען. Wir schon gegessen bei der Kirche. Ja. הייתי בטוב. באו אליי איזה 8,000. חיים, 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 חיים. דארף איך נישט נאך קיין גוט א יעדע נאכט. אין די נאכט פון חנוכה ווערט נשפע איין מידה אין די י"ג מידות הרחמים. אנגעהויבן מיט רחמים, חנה ביז צו די לעצטע נאכט איז נשפע פון נוצה ביז מנקה. שטייט פון בארדיטשובער רב. בארדיטשובער רב זאגט אז ווען מיר צינדן אן לעכט דא, איז כביכול צינדט זיך אן לעכט דארטן אויך. וויפיל לעכט צינדן מיר אן? 36. אז מיר צינדן אן 36 לעכט דא, ל"ו נרות, איז כביכול צינדט אן דארט ל"ו נרות. צוויי מאל ל"ו איז 72 איז חסד. זאל נשפע ווערן חסד ורחמים על כל ישראל אמן. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. אויסגעפועלט אלעס גוט. אמן, אמן. Ay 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 ay. Chanukah, the Tuna Rabunam. Chai b'Kislev, Yom de Chanukah, Tamanya innen. Nechnesi Yavunam lahaychel. Timi kol hashmanim shebahaychel. Rotzi v'lo yimotzi lepach echad shel Sheman, shlamina v'chaysuma shel Kohen Gadol. Und so der Luschen Heichel trägt der Yosef. Warte, heute ist es fragt schon in Minach b'chaysuma shel Kohen Gadol. Es ist wie Minach bekark, ne? Not, wie nach Chaysen. Es ist Minach b'chaysuma shel Kohen Gadol, das ist gelegen in dem Chaysen, das ist gelegen in der Kark. In der Kark, wie nach Chaysen. Es ist Minach b'chaysuma shel Kohen Gadol. Schon aches kom yom toivim la halal loidua, was ist der Chaysen halal und toidua. Die ganze Ners vom Chanukah, da werden Chochume, auf dem Deich auf dem Schemen. Weit haben die Jerunen haben doch ins Gesicht zu hagen ihnen. Die Jerunen haben Gesicht sitzen an der Minne bei ihnen. Die Jerunen haben Gesicht zu hagen an der Rochnis ihnen. Bis zu die Jerunen, da viele bei der Goyen gehen am Missen von der Sure. Die Jerunen haben hintergebringt, dass er Sachen bleiben. A Sache, wo du siehst, du bleibst, a Sache, wo du siehst, ich hab so einen Anzufahren, ich hab bleib. A Yid, er hat eine Minne, ist eine Minne, ist Tatsch, dort wie er versteht nicht, dort wie er stimmt ihm nicht, dort er weiß nicht, wieso das ist, aber er hat eine Minne, als es mir Ito ist, Burg. Er hat eine Minne, als es ein Teuf, es ist ein Emes. Das ist doch dort eine Stunde, es war bei einer Bachaie, die Woche. Und da Gdume bringt zu, dass du 8 Tage ist in Betuchen. Erste Tage in Betuchen sagt, mein Kind wird geboren, hat es Betuchen, die Mama ist mit. Maftichi als da Imi, endigt sich der Mama ist mit, hat er noch alles Betuchen, der Mama, und der Mama geht ihm zu essen. Hat er Betuchen, die Mama ist essen. Die Gomel ala Imoi, endigt sich, plötzlich kriegt er sich hin, seht er, als du dreht sich hat Tate, in der Ganze, was er hat, und der Mama hat Kind von dem Taten, lass du der Mama, hat es uns zu nehmen zum Taten, dort der Kind noch mehr. Er wird ein bisschen älter, so wie bei einem Bechai, seht er, hat der Keuch ist allein, er kann sich lernen einfach, und er weiß, was er zu tun, und er hat sich allein, und er hat sich gedacht, nicht der Tate, nicht der Mama. Du doch, so der, weil der Bechai ist, der Geit hat Tritt warte, seht er, als es takatiert alles allein, und wie nicht wie, mir sind umgekommen, dass du du zum Rebäumisch. Er hat angesagt, wie sie die Beschäftigung so bringen, das zu legen. Er fuhrt auf den Jam, mit der Beschäftigung so sehen, als der Winden so ein Blusen ist, da zu kommen, die Sachen, muss er kennen, nicht muss Masada sein, es teilt er sich an, muss er kennen, kann er sich allein einzugehen, aber du, das er kennen, ist, bete, der Schäfer, jetzt ist es doch, bete, der Schäfer, soll am Ziel stellen, soll sich an, sucht er bei einem Bechai, sucht er Warte, sucht er bei einem Bechai, sucht er Warte, hat uns zu bemerken, als ער ארבעט זייער שווער במשך דעם טאג, און ער ווייסט דער רבונו של עולם דו קענסט עס מיר מאכן לייכטער, איך זאל נישט דארפן אזוי שווער ארבעטן. איז זייער שווער פארשטייט ער קען ער, אבער לייכטער מוז דער רבונו של עולם מאכן, בעט צום באשעפער מאך עס אביסל לייכטער. זיבעטע דרגה זאגט ער, ווען דער מענטש זעט אז סיי די שווערע זאכן און סיי די לייכטע זאכן, אלעס דארף אנקומען צום רבונו של עולם. וואס איז די אכטע דרגה? די אכטע דרגה איז מדריגה השמינית בבטחון, זאגט ער ווען א מענטש געפינט זיך אין מדריגה יותר שפלה ותחתונה, ער געפינט זיך אין אזא מצב וואס דארט פארשטייט ער שוין נישט בכלל פארוואס דאס דארף אזוי זיין, וואס האט מען עס פונקט אויף אים ארויפגעברענגט, ווער ווייסט וואס וואס א קללה דא איז, ווער ווייסט וואס א עונש דא איז, דארט ווערט דער מענטש אינגאנצן פארלוירן זאגט דער רבינו בחיי. זאגט ער, אבער די מדריגה השמינית בטחון איז, אז אויב מען דארף מבטח זיין אין צוויי זאכן, א' אז ס'איז השגחה פרטית, נישט עפעס אראפגעפאלן דא במקרה אויף מיר, ס'איז אז באשעפער האט עס צוגעברענגט האט ער עס געברענגט בכוונה די מדריגה שפלה ותחתונה, און צווייטנס איך דארף גלייבן אז וואס די באשעפער מאכט איז גוט און אזוי דארף עס זיין און פון דעם וועט ארויסקומען גאר א טובה, איי איך פארשטיי נישט וואס פאר א טובה ס'איז דא אין דעם, אבער איך בין אזוי ווי א קליין קינד זאל מען אריינלייגן אין א ישיבה אריין, ער וועט נישט פארשטיין וואס מען רעדט דארט, ווייל ס'איז נישטא קיין חכמה דארט אין ישיבה, ס'איז דא, נאר זיין מח איז נישט גרעסער ווי כף היד, הקדוש ברוך הוא בלי סוף בלי גבול, איז ממילא קען עס נישט משיג זיין, איז ממילא לייגט מען אים אריין, איז ממילא לייגט מען אים אריין אזא מקום אז לעולם איז דא א חכמה נאר ער קען נישט משיג זיין די חכמה, איז דערפאר אבער לעולם דארף ער מאמין זיין אז חכמה עליונה איז יעדע זאך איז דא השגחה פרטית, און נישט אז ס'דא השגחה פרטית איז דא מאתו לא תצא רעות איז דאך עס א טוב, איי איך קען נישט משיג זיין דעם טוב ווייל איך קען נישט משיג זיין דעם חכמה עליונה, אבער לעולם איז עס א טוב. דארטן מוז זיך דער מענטש זיך שלאגן א גאנצע צייט, דעמאלס קען ער ממשיך זיין א ישועה מעל הטבע, זאגט דער זאגט ער יוסף הצדיק האט געזאגט זכרתני והזכרתני אותותי לשתי שנים, לכאו' דאך א סתירה אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו איז יוסף, איז פשט יא שם השם מבטחו, א מינוט שפעטער וכו' זכרתני לפני הוד כזב ושלום זכרתני והזכרתני אותותי לשתי שנים, איז לכאורה דאך א סתירה, נאר תירוץ איז א מענטש דארף דאך טוהן, יוסף הצדיק האט געטוהן א השתדלות, ער איז געווען אין בית הסוהר, עס האט זיך געמאכט דא א שר המשקים, נישט יעדן טאג מאכט זיך אזא זאך, עס האט זיך געמאכט די שר המשקים זאל נאך חלומ'ען, עס איז דאך ממש השגחה פרטית, אז איך קען, און ער גייט נאך ארויס, און איך קען דאך אים הערשט בעטן, איז ממילא זאגט ער ווען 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 יוסף האט געבעטן דעם שר המשקים האט ער גארנישט תולה געווען דעם שר המשקים, אלץ תולה געווען אז מסתמא האט דער באשעפער דא געשיקט בכוונה דעם שר המשקים, ער דארף רעדן צום שר המשקים, און בעטן דעם שר, אלעס איז אויסגעשטעלט, דאס איז אלץ גערעדט זאגט ער ווען א מענטש דארף נישט קיין נס, איז אבער דא אין אין יוסף אזוי געווען אין אין אזא שפלה ותחתונה אזא בור וואס ער האט געדארפט האבן א נס אז ביז יעצט זענען די מצריים שולט אויף אים און ער גייט ארויס וועט ער גאר שולט זיין דורך די מצריים, דעמאלס אזא מהלך איז נישט קיין מהלך, דעמאלס מוז ער גיין מיט א מהלך ס'איז נישטא קיין שר המשקים, נישטא קיין פרעה, נישטא קיין בית הסוהר, ויהי השם את יוסף אז ס'איז השגחה פרטית אז ער דארף זיין דארטן, און אז דאס וואס ער איז דארטן איז א דבר טוב כשלעצמו, איז ממילא וועט אים רבונו של עולם ארויסנעמען פון דארטן מיט א בדרך נס, זאגט אשרי הגבר אשר שם השם מבטחו זה יוסף, יוסף האט עס גוט געטון, אזוי דארף א איד טון, ער דארף געבן א השתדלות. אבער דא האט ער געדארפט האבן א נס חוץ לדרך הטבע, איז ממילא די טענה געווען פארוואס האט ער עס געמאכט אויף א דרך הטבע, דא האסטו געדארפט געבן א געדאנק חוץ לדרך הטבע וואס קען ארויסקומען. די גמרא זאגט וכי לאורה הוא צריך, וואס דארף האבן די מנורה אין בית המקדש, הלא כל מ' שנה. וואס אידן זענען געווען אין מדבר זענען דאך געגאנגען לאורו של הקדוש ברוך הוא, איז וואס דארף פונקט יעצט דארף האבן א מנורה? ענטפערט די גמרא, ניין, עדות לכל באי עולם שהשכינה שורה בישראל. פרעגט דער שפת אמת זאגט איך פארשטיי נישט, די גמרא פרעגט וכי לאורה הוא צריך, פארשטיי איך, אבער די גמרא לייגט צו כל מ' שנה שהיו. די מדבר איז געגאנגען לאורו יתברך, היינט גייט מען נישט לאורו יתברך, יעדן טאג גייט מען דאך לאורו יתברך, וואס האט די גמרא צוגעלייגט כל מ' שנה? נאר די תירוץ איז, וואס האט די באשעפער געהייסן מאכן א משכן? די באשעפער געהייסן מאכן כלים, געהייסן מאכן א מנורה, לעכט הפנים, א ארון, האט דאך כביכול געוואלט אראפברענגען די אורות שלמעלה וואס קען זיך נישט מצמצם זיין בהאי עלמא, האט ער געמאכט א מקום וואס איז קודש הקדשים, וואס דארטן קומט אראפ א דוגמא דלעילא אויף די וועלט אויך. א דוגמא דלעילא אויף די וועלט אויכעט. איז איז דערפאר האט מען געמאכט די משכן. אין הכי נמי בשעת ס'איז געווען א משכן האט מען נישט געדארפט האבן, פארוואס? ווייל ס'איז געווען נראה עין בעין, ס'איז געווען א דור דעה, אידישע קינדער, איז געווען איז געווען א איז געווען א ענני הכבוד, מ'האט אלעס געזען קלאר. אבער די עיקר איז געווען די באשעפער האט עס אראפגענומען אויף די וועלט, ווייל ס'וועט דאך קומען מ'וועט אריינגיין קיין ארץ ישראל וועט דאך אויפהערן די ענני הכבוד, ס'וועט זיך אויפהערן די נראה עין בעין, וועט מען אויפבויען א בית המקדש, א בית מקדש ראשון, א בית מקדש שני, וואס מ'וועט נאך אלץ קענען זען נראה עין בעין, טאקע נישט אינדרויסן פון בית המקדש, אבער א איד איז אריינגעקומען בית המקדש, האט ער באקומען אזא קלארע אמונה בטחון, אז אלס איז השגחה פרטית און אלס איז טוב פונעם באשעפער, איז ממילא האט ער באקומען חיזוק און דער בית המקדש האט געשיינט אויפן גאנצן כלל ישראל. היינט האבן מיר נישט קיין בית המקדש, זאגט דער רמב"ן אז שלך גדולים משלהם שהיה אהרן בוש, אהרן האט געהאט חלישות הדעת, לא הוא ולא שבטו, האט דער באשעפער געזאגט, איך גיב דיר די מנורה שלך גדולה משלהם, פארוואס? ווייל ס'איז קיים לעולם, פרעגט דער, פרעגן אלע וואס הייסט דער בית המקדש איז דאך חרוב געווארן, זאגט דער רמב"ן דאס גייט ארויף אויף די נרות חנוכה וואס מיר צינדן אן ביזן היינטיגן טאג. לכאו' איז דאך נישט קיין מנורה פון בית המקדש, נאר דער תירוץ איז ס'איז יא, דער תירוץ איז פונקט ווי דער בשעת אין מצרים מ'איז געווען אין מדבר האט מען אויך נישט געדארפט האבן קיין מנורה, ס'איז נאר עדות, א איד זאל קענען זאגן עדות אז השכינה שורה בישראל, אויף דעם האט מען געגעבן, אויף דעם האט מען געגעבן די בית המקדש האט מען אויך געשטעלט די מנורה, ווייט א איד זאל קענען זאגן עדות אז ס'איז דא א רבונו של עולם אויף די וועלט, אז ס'איז השגחה פרטית און אלץ טוב. איז האט דער באשעפער אונז איבערגעלאזט אינעם גלות, האט ער אונז איבערגעלאזט דעם נר חנוכה, ווייל דאס איז שלך קיימת לעולם, א איד צינדט אן חנוכה, קומט אראפ די הארה, די געדאנק, די עדות אז השכינה שורה בישראל, א איד זאל זיך קענען האלטן אין די שווערסטע מצבים, און דער יותר שפלה לתחתונה זאל ער קענען זאגן אז ס'איז אלץ השגחה פרטית, נאר קענען זאגן אז דאס איז א טוב פונעם באשעפער. דעם ענטפערט ער, פארוואס זאגט מען אז להדליק נר חנוכה, לכאורה דארף זיין להדליק נר דחנוכה, וואס איז להדליק נר חנוכה? ווייל מיר האבן פריער געשמועסט פון בארדיטשובער רב, בשעת וואס מען צינדט אן די נרות, צינדט מען אן די נר חנוכה וואס דעמאלטס די די יוונים די חשמונאים אנגעצינדן אריין נכנס אריינגיין אין בית המקדש לא מצאו אלא פך אחד של שמן והדליקו ממנו צינדן יעצט אן און דאס איז געווען פון בית המקדש און בשעת מ'האט אנגעצינדן בית המקדש האט עס אריינגעשיינט אמונה אין אידישע קינדער אז אז יעדע זאך איז השגחה פרטית און יעדע זאך איז א חסד יעצט צינדן מיר אן די נר נישט נאר בחנוכה, נאר מיר צינדן טאקע אן יענע נרות חנוכה וואס זי האט דעמאלס אנגעצינדן, איז ציט עס אריין באשעפער ביזן היינטיגן טאג ס'זאל נמשך ווערן רחמים וחסדים טובים על כל ישראל אמן. ולכל בית השם. חסדך. שכינתך בלילה להכיר בבוקר חסדך וימינתך בלילה להכיר בבוקר חסדך וימינתך בלילה להכיר בבוקר חסדך וימינתך בלילה Toy ve yoy ves Hashem Aman yeshivu el yoy Toy ve yoy ves Hashem Aman yeshivu el yoy Toy ve yoy ves Hashem Aman yeshivu el yoy Toy ve yoy ves Hashem Aman yeshivu el yoy Yagim baboiker chaldechu וימינוסו בלילה ויגים בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגים בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגים בבוקר חסדך וימינוסו בלילה Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Yagid baboyker chalzecho וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה Toy ve yoy les Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy les Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy les Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy les Hashem Zamay le shim chovel yoy Yagid baboyker chasdecho וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה ויגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Toy ve yoy ves Hashem Zamay le shim chovel yoy Yagid baboyker chasdecho וימינוסו בלילה יגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה יגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה יגיד בבוקר חסדך וימינוסו בלילה. Toy ve yoy ves Hashem.